Kadokave kachinghon KAT News kelang arat do-an abangphu bangphi aphan sitame pini adap abirta along pen adap keme akardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Inut KLT klembangphu asai amo Karbi Anglong Autonomous Council Gov under contractual job klembomsi politics along ta active mate BJP Mondol Committee along ta secretary arpu keklembom abirta KAT News asai along birta nangle. Lapuson kosonlo ke-un? Komat archak pensi lapuson keklemlo? Komatlo KLT asai keklem abangphu? Konat a school alongsi lo kephanlo? Kachiniji aphan lang-ik tha labangso abirta. BJP aparty pen keseng asorkar along ke aron re pen klem thap longle. Lapen one man one job mate inut abangphu hini arpu parpu longle. Ahokpet alam ke Gov under kedo-an job keklem atum an ke political along arpu kedengdun longji kalisi political amei along anta dun longle pulo. Sita Purno Sing Tisso pu inut a KLT ke BJP along ta Mondol Committee along arpu akethe arbak ta. Lang-ik hur tha lake appointment letter alo. Lapen lake alangli BJP along active workers asai mate angtheklo. Purno Sing Tisso ke Hawaipur Shankar Madhav High School alongsi KLT thandunbomlo. Lapu lakha throksi Kopili Constituency Mondol Committee along ta secretary arpusi khidunbom. Lasi kamatha meme alam mate rat atum kihut nangkok alam nangklangroklo. Ruling party along Gov along job klembom atum ta politics along active workers klem un ma? Aron damde ta padamdet un ma pusi rat chethan jolo. Labangso abirta paklangdet pen aphi BJP aparty lapen Karbi Anglong Autonomous Council Gov kopi asaisi kedengji ma lake mo ephrangsi thekpon longpo. Upper Dikrong Community Hall along Dhansiri Constituency angkang along kedo rong asar atum aphan Village Court kesengponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen jakong alo keron. Upper Dikrong Community Hall along Dhansiri Constituency angkang rong asar atum aphan Phaikuni niphai 11 adap porphai 11 apor malom pen Karbi Anglong Autonomous Council pen Village Court mate rong asar atum amethang arong along bisar kindar jakong alo bang 92 arong asar atum aphan certificate keron asai dengpon. Labangso amei along Dhansiri BJP Mondol Committee ameiphu Bijen pen kacharipon amei along kongchunbang Baburam Timung pensi mei kepha lamthe jaiponlo. Labangso amei along Dhansiri Constituency MAC Tilottama Hasnu lapen VDC Chairman Kensing Engleng, SGB lapen rong asar atum pen chenglok penang an man kedo atum chetongdun. Karbi ৰং আচাৰ amei লগতে সকলো গাঁৱৰ গাঁওবুঢ়াসকলৰ যোনটো আমাৰ কাৰ্বি আংলং autonomous council six schedule rule মতে আমাৰ ডাঙৰীয়া, আমাৰ সন্মানীয় আৰু অতিকৈ dynamic active CEM doctor Tuliram ৰংহাং ছাৰৰ নেতৃত্বত আমাৰ কাউন্সিলৰ থ্ৰুদি সকলো গাঁৱলীয়া গাঁওবুঢ়াসকলক ভিলেজ কাউন্সিলৰ যোনটো বিচাৰত বহিবলৈ তেওঁলোকক এপইণ্টমেণ্ট লেটাৰ দিয়া হৈছিলে। আৰু মোৰ সমষ্টিত মই যোনখিনি ইনিচিয়েলি দিয়া হৈছে, তেখেতসকলক আজি বিতৰণ কৰিছোঁ। Out of 98 village এতিয়ালৈকে 95 গাঁৱৰ আমি আজি বিতৰণ কৰা হৈছে। তিনিখন অলৰেডি আমাৰ অনাৰেবল CEM ডাঙৰীয়াই আগতে অপেনিং সময়তে দিয়া হৈছিলে আৰু বাকী মই 92 গাঁৱক আজি প্ৰদান কৰি দিছোঁ। আগন্তুক দিনত আমাৰ গাঁৱলীয়া গাঁওবুঢ়াসকল সবল ৰূপে নিজৰ নিজৰ যোনটো গাঁৱৰ বিচাৰ পক্ষ কেনেকা ৰাখিব লাগে, ছিক্স শ্বিডিউলৰ ৰুল মতে আমাৰ কাষ্টমাৰী কোৰ্ট হ'ব। কাষ্টমাৰী কোৰ্টত আমি আগৰ আমাৰ নিজৰ কাষ্টম ইউছেজ, কাৰ্বিসকলৰ বা ডিমাচাসকলৰ বা অন্য ট্ৰাইবসকলৰ যিটো আমাৰ কাষ্টম ইউছেজ আছে, ট্ৰেডিশ্যন আছে, সেইখিনি আমি বচাই ৰখা আমাৰ six schedule provision মতে ৰাখিবলৈ যোনটো সুবিধা দিছে, সেই মৰ্মে আমাৰ গাঁৱৰ গাঁওবুঢ়াসকলে সেইখিনি কৰিবলৈ সমৰ্থ হ'ব মোৰ বিশ্বাস আছে। আৰু যিহেতু পেটি ক্ৰাইমছবিলাক বা গাঁৱলীয়া আমাৰ যোনটো গাঁৱৰ ট্ৰাইবেল সহজ সৰলসকলে নিজৰ সমস্যা নিজৰ মাজতে মিলিজুলি সমাধান কৰিব পৰাকৈ এই আমাৰ সংবিধানে যোনটো আমাক সুবিধা দিছে, সেইখিনি আমি এই আজিৰ দিনত আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰ নেতৃত্বত, অনাৰেবল CM ছাৰৰ নেতৃত্বতহে সম্ভৱ হৈছে। গতিকে এইখিনি তেখেতকো মই ধনশিৰি সমষ্টিৰ বাসী হৈ পেলাই বহুত বহুত অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Rong amei atum tame lasi, rong asar amei atum tame lasi, labangso asaribet ke nangtum theklonglo lasi, ilitum ladak Dhansiri le keron chot lapuson kali, athe ilitum la Old Karbi Anglong si la ST, mangte la itum Sixth Schedule agamra atum aphan ke ron ponlo lasi. Details abang ke amo baido ta ningjelo, lapen ilitum doctor, ilitum kachinghon nang Doctor Tuliram Ronghang sir tame ilitum aphan nangbojai pamelo lapen labang ke ilitum non gaonbura atum abang ke kacharani aron lake, je rong bi kachojor, vo kachojor ba phak chainong pen kachojor tame lahai lok tame rusit pohormu abang lason ketok long ajakong dolo, lapen rong bisar kendar tame alangtum aphan jakong pilo. Non abang ke police deroka mane police lahai lo aron abang ke mane jitu angsong abang ke damde pin pen alangtum tame lahai Karbi atum lason license nem ta ho, pene mek langno langno pu lahai tame kabisar tame non abang ke police pene along abang ke langlele da choklo. Dak alangtum la gaonbura angbong le chibisar ta choklo. Lapen kachetheng kachichok lahai pene hori homan tame la gaonbura atum abang pen mane latum kopiloma kabisar abang ke ajakong piponlo. Lasi neli abang ke pan si neli choklo. Kardom. Isi abang pudamji pu abang ke non abang ke kadokave tame asap sap kan ke 1% an ke knowledge longlo. Dei, lasi laso aputhak abang non itum training enthu nanglang. Laso training abang ke advocate atum aphan abang training pibomlo council atum, si ke advocate atum si itum aphan ko training nangpithupo. Lake, labang ke anuttin, la tribal, ladak aphrang ke seven tribe apa le, non ke eight tribe lo, Tiwa atum pen. Lasi anuttin ta amethang amethang tribe ateng pensi bisar kedar abang dopo. Lapen lake magistrate power lo ke. Lasi ladak abang ke ingdeng kethom do. Lasi la ingdeng kethom abang ke ne an si heta la Karbi Kurpho Amei along ta pudunlo, lapen hala Vaisong Atlang along ta pudunlo, je ilitum abang ke ladak kethom angdeng dopo, la kethom angdeng abang ke itum ke chipavir angde. Athe habe pinpo pu abang ke lake West Karbi Anglong nathu si chidovelo. Si pu noi itum jiroi pu abang ke, ladak abang ke Longri asar, Vophong asar, lapen Hima asar. La chidovetpo. Laso ateng pensi bisar ke dam nangpo. Lapen laso bisar abang ke un pulote itum angbong si hedi, dothip si, itum angbong si hedi, cheparai thip si, itum angbong amatsi chepajut, itum aron ateng pen chepajutlo pulote lake damdelo. Si non rong asar atum non la non laso order ke-en ke lake district court lo. Dei, lake district court lo lake. Non ne judicial Diphu do, Bokajan do, district court do mate di. Hala dak jongsi case do pune itum chevandet ta un. Pen itum imang ang mo chebisar un. Lake district court power, lake magistrate power do lake. Lake sir Tuliram Ronghang ta ningje veklo. Chokche pulote itum ke police pen ta me power enpo, amat itum arrest pen hedi ningkan pho an ke jail ta beng un pun ta bang ningje-etlo mate. Alam bang ta. Karbi Anglong along jasemet pen Diphu rongsopi angkang non malom dengue akeso ko-ansi kangdang ma mate aphai kebat ma lapen kejo ma, lahai aputhak Phaikuni niphai 12 arni pherangke amei kepadopon along klardak pen pachinipon. Pherangke amei kepadopon along Joint Director of Health Services along asaiphu lapen Diphu Medical College and Hospital along doctor atum pen Diphu rongsopi angkang dengue achitim kechek pen keso aphai penang dolo. Sitame dengue akeso pen apran kedam ke banghini vetlang. Lasi dengue akeso pen kachepajokji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kapinkhat ateng pen non malom penang an adim chitim alan keron lapen hithi arlo bithe dengue achitim kapakaji aphan mihi kar-u asai heihui kedengpon aputhak pherangke amei along pachinipon. Along dengue akeso pen penang an akithi pu kachethan lapen amonit atum kaphere aphon dokok pen ajok dak Karbi Anglong Autonomous Council ajakong pen pini ladak press meet pado-iklo. Labangso along nangkachetongdun nelitum la Joint Director Health Services lapen ke Administration DC Baideo ahin pen ta dolo, lapen ke Medical College a representative dak do, la nelitum kadokave chethan-et pen pini chethan chemum pen kelong ateng jitu keklang bang throk ke dengue pensi kithi pu alam nelitum ladak isi death audit committee pu do, labangso death committee pini laso ingvai chingsailo, ingsai-et pen laso kangsai along, laso death audit committee along akethek serser atum do, state pen ta kevang. Laso aputhak akethek nainai atum ta nangdun-iklo Guwahati pen. Lasi non lang-et pen ke labang throk angbong ke dengue kelonglo, sitame dengue akeso pen lok keso jongjong akeso pen puke bang hini vet. Laso bang hini ke amen Klirdap Teronpi, Inglong Cherok, lapen ke Jumi Ingtipi, 31 years, lake Council Colony. Labangtum banghini ke akaprek akeso thang kave. Dengue pen si kethilo. Aphu keso pulo. Aphu solo, so solo, lapen ke dak lom langlo, lapen ke dengue pu positive confirm lo lake. Ka confirm det pen aphisi latum aphan kelang inut abang ke Rengpuli alongsi chepaklang, haladak un-e pusi latum refer thulo, amat Dimapur hospital akemesen along chepaklang ponlo pu aphisi ta alangli apran dam nangkok. Lake dengue pen jongjong akeso lo, akaprek akeso kali. Ke kompiklo, bang ingkoi bang anta avelo. Adon adon kangvai dam pen ta pini ke bang phlivet helo aphu keso la-an a-ward krephli pen ta. La ward krephli angbong pen, bang, laso ward tong ke la ke-ong nai ke Birla, bang pen la Panbari, mane la monit chingrum ahem ke-ong ong re tu. Athema labangso akeso ke urban disease pusi chethan. Town along akeso. Lasi lason la hem pu chetebok pikpik kedo atum, kedo keter. Lason lang pabiplak ko lahai lang akachitheng mandetpo. Asap lang sitame. Tyre along asap lang doplong so ta chok. Yang pen ke la tin tema akhali along lang asap ak do do lason alang piju pen paklem kepin te latum ke lang chitheng mandet ti. Laso lang chitheng alongsi laso Aedes ko chitim pati. Lahelo si labangso ke man-made disease si kachethan. Non kijum sok pon sok. Non kijum loklo, kijum loklo, non ke kaphere nangji alam avelo. Non monit atum ta chinibomlo aro non la nangtum avarsai ensi rat atum ta labangso aphu keso asap do pusitame doctor paklangvek nangji. Athema labangso akeso ke singyam aphu keso tinkokpo hem chelang ret lote mo arlo loke dengue pinapo mo khai-o aphi ke lake kelang avarsai avedet. Athema la dengue ke virus si specific a-treatment ave, conservative pu chot. Lasi a-okpran mesen atum ke thangthedet posta a-okpran me lapen akaprek akeso jongsi dodunkok latum ke phere meme. La pini an kedo keso atum abang serious pik keso abang ave? Non inut mata ave, la Diphu Medical College along lapen Rengpuli along kabhorti angbong inut ta lason ICU, semi ICU along kedo abang. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. Birta keme, birta keme, nanglitum aphan isi birta keme. Jongsi nanglitum hem kachokimji aphan hormu hortar kelongji aphan kiri kasiksak dokok pulote, ilitum Karbi Anglong pen kangpucheng akulat MS Hanse Brothers Hardware along humri dam-iknon. Ladak nanglitum hem kachokimji ahormu angton pen long-ikji. Lasonsi tin, electrical items, light bulb, ceiling light, fans, board, nails, plumbing pipe, rope, coil, putty, readymade doors, Sintex, tap, wash basin pen chenglok kaprek kaprek ahormu sitame long-ikji. Lasi humri-iknon MS Hanse Brothers Hardware. Adim lake Dongmukak Samelangso Road near petrol pump, Karbi Anglong. Ansose kachinithuji aphan la aver kipi anumber along humri-iknon. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Dhansiri constituency kaparlo Hemari Bey arong amekar Inwising Bey sericulture asaikam along pen ingki kapangreng abidi suri en pen mesen ali kachepalong pu sericulture asaikam asaipu atum arjulongsi ahem an humri dam pen ingki kapangreng asai ansose keklem thuji aphan aning kerung damthu. Inwising Bey alangli kedamtang penang an aningkan pen ingki kapangreng asai klem pen methang ahem arit chelang ponbomlo. Laso aphi sericulture asaikam along pen bidi suri seke lapen kenangji ason amung kedo anta sericulture asaikam atum pen pi pajirdunsi pini arni methang akeng pen kacharjap-i lapen ke-ongdung ale kachepalong. Hemari Bey arong si do. Tangte nangli laso ingki pangreng komantu ningkan pen lo? Neli ke ingki pangreng ke akisar akai pensi pangreng bom sitame halaso ke kecho husi, kecho aphansi pangreng chot sita non abang ke nelitum abang non mathalo. Lason kali mane hithi along ta lason ingki ok ke kejor ta mane ador si un-e lapen anam ta do pu mathasi nelitum chuning pen abang ke nelitum pangreng asap ong muchalo athe ladak nelitum sericulture department pen nelitum akerap ta longlo athe dak ingki an keme chot kali la kesaru pu la kinchor rong e si lasi ali kedo pusi alangtum nangthansi nelitum elo. Lapen non ako abang ke aklim thihek lang nelitum non abang ke la ingki an keme si nelitum chiri thom phli son esi nelitum chuning pensi chenglo. Chuning nelitum quintal isi sose chuning mane la okdet nelitum kelong. Lapen ahom ta jor nelitum ali longlo, chuning ke neli ningkan isi kepangreng pen neli suri throksi kep pen kelonglo. Lasi pen pining ako chengthulo, pining ta ako klemthulo, pining abang sitame nelitum non pen batai phli an choklo kepangreng, mane chave phli lo. Lasi hala chave kethom pangreng abang nelitum halaso abang ke suri ingkoi ra pho longlo. Lapen non ati pangreng abang ta nelitum lasonlo, nelitum sericulture office alongsi nelitum achili namdam, ati namdamlo, pharo phli namdamlo, laso pen nelitum pangreng pen non chetheklong ateng nelitum suri ingkoi bak longsi nelitum ning chethe do. Lasi madu tame ingki pangreng abang ali do pu abangsi neli mathadam, lapen ningding un nangji ingki pangreng ke, lapen dak keduko pu akam kali. Mane chiklo jon angbong pensi isam kepangreng ke jutdet titi. Lasi chiklo jon pensi suri ingkoi kelong pulo tangte madu tame klem tame lake ali do pusi neli mathadam. Tangte nangtum aphan sericulture mane sorkar pen ahin pen nangtum aphan kopi ason kerap nangtum non kelong tangke? Kerap longlo, non kedamtang ningkan sitame ilitum la tangka sitame sar atum nangraplo. Lapen ako nangkerap dothulang la rek ta nangpilo, lapen hala dothulang tray tame krehini an tray nangpilo ingki aso kebi aphan. Lapen ta ako hon kejeng training tame nanghanglo, lapen ingki an ke-e koson ma kepangreng nangji koson ma training nanghanglo. Niphli chuning aningkan ilitum Jirsong asong si training sar atum nanghangsi dunlo. Hon kejeng a-machine tame ilitum longlo. Lapen te ingki hom la kehek siksak ong pusi, iriso et ti pusi, la ingki hom kehek aphan tame isi nuke kason nangpi do. Lason ilitum kerap longlo. Karbi Anglong along ke atok ano along ta ingki kapangreng atum do. Sitame lapuson seke ke-en lapen bidi suri ke-en pen keklem abangphu bangphi atum jumpik anlang. Lasi sericulture asaikam along humri pen ingki an arong mate khenjor arong aklim lapen kopi kopuson pensi kapangreng nangjima, lahai aputhak sericulture asaikam pen saideng ponsi Karbi Anglong pen angtan along an sitame labangso aputhak kapangchengji aphansi kamatha pon pusi Jagat Rabha Extension Officer pen pachini. ডিপাৰ্টমেণ্টৰ হয়। আমি first time যোৱা বছৰ আহিছিলোঁ ঊনসিং বে, হেমাৰী বে গাঁৱত। আমি ফাৰ্ষ্ট যেতিয়া আহি পেলাই দেখোঁ, তেওঁ খুব এক্টিভ। আমাৰ তেওঁৰ মানে কাম কাজ দেখি, তেওঁৰ পলু পালনৰ প্ৰতি যিটো উৎসাহ, সেই দেখি আমি খুবেই আপ্লুত হৈছিলোঁ। আৰু সেয়েহে আমি মোৰ কলিগছ লংকি টিমুং বা আমাৰ ADS ছাৰৰ লগত কথা পাতি তেখেতক কেনেকৈ সহায় কৰিব পাৰি, আমি এই বিষয়ত আমি আলোচনা কৰি পেলাই তেখেতক আমি আমাৰ ছেৰিকালচাৰ পলু পালনৰ কাৰণে যিবিলাক সা-সঁজুলি লাগে, সেইবিলাক আমি ৰেকে হওক বা ৰিয়াৰিং ট্ৰে হওক বা পলুৰ কণীটো সঁচটো ক'ৰ পৰা পাব, তেনেকুৱা ধৰণৰ কথাবিলাক আহি পৰে। গতিকে সঁচৰ কাৰণে আমি এইটো, আমি যৎপৰোনাস্তি আমি চেষ্টা কৰিছিলোঁ, য'ৰ পৰা নহওক আমি নিজৰ প্ৰডাকশ্যন, আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ যিখিনি প্ৰডাকশ্যন আছে, সেইখিনি দিয়াৰ উপৰিও, বাকী সময়খিনিত আমি বেলেগৰ পৰা, গুৱাহাটীয়ে হওক, ধেমাজি হওক, শিৱসাগৰ হওক বা কামৰূপ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰাই হওক, তেনেকে আমি পেলাই তেওঁক মানে আমি সঁচটো যোগান ধৰিছিলোঁ। আৰু সেইমতে তেওঁ কণ্টিনিউ কৰি আহিছে। আৰু ইয়াৰ কাৰণে আমি তেখেতক আমি হেৰিও কৰিছিলোঁ, ট্ৰেইনিঙো দিছিলোঁ, পলু পালনটো কেনেকে কৰিব লাগিব, কেনেকে কৰিলে বেছি প্ৰডাকশ্যন হ'ব, কেনেকে কৰিলে বেমাৰ আজাৰৰ পৰা তেওঁ হাত সাৰি থাকিব পাৰিব, তেনেকুৱা ধৰণৰ আমি ট্ৰেইনিংবিলাক আমি তেওঁক আমি যোগান ধৰিছিলোঁ। লগতে আমি এইটো হৰ্ণ কেজিং যিটো সূতা কটা ট্ৰেইনিং, সেইটো আমি দিছিলোঁ। এতিয়া আমি ভাবিছোঁ, এইটো যে সঁচটো আমাৰ ইয়াত অভাৱ, গতিকে সঁচটো যাতে নিজে প্ৰডাকশ্যন কৰিব পাৰি আৰু ইয়াত বহুত ডিমাণ্ড, গতিকে এই ডিমাণ্ডখিনি ফুলফিল কৰাৰ কাৰণে তেওঁক আমি সঁচৰ কাৰণে সঁচ উৎপাদন কেনেকে কৰিব পাৰে সেইটোৰ ওপৰত আমি তেওঁক ট্ৰেইনিং দিম। তেওঁক বুলি নহয়, আৰু বহুতকে আমি ট্ৰেইনিং দিম। সেইটো ট্ৰেইনিং কৰি পেলাই তেওঁলোকে নিজৰ যিখিনি প্ৰয়োজনীয় সঁচ, সেইটো তেওঁলোকে নিজে কৰিব পাৰিব, লগতে আনকো সঁচৰ যোগান ধৰিব পাৰিব। তেনেকে আমি হেৰি কৰি আছোঁ, আমি চিন্তা চৰ্চা কৰি আছোঁ আৰু দুই এদিনৰ ভিতৰত আমি সেই ট্ৰেইনিংবিলাক আয়োজন কৰি পেলাই তেওঁলোকক আমি পৰ্যাপ্ত পৰিমাণে আমি যোগান ধৰিম। Kaike kipi ponbom a-ingkia an pen sericulture pen kipi khenjor arong arvo abangke ningkreng barla ta arvo chimitme. Lasi labangso athengpi arvo pen jongsi ingki pangreng-i pulote mesen ale kelongji aphan avarsai do. Lasi labangso avarsai kacho-en pen Karbi Anglong angkangpi ingki kapangreng aning kehang abangphu bangphi atum ta sericulture asaikam along humri dam pen seke lapen kerap ason kachodeng pen ke-ongdung ale kachepalongji aphan Sericulture Inspector Longki Timung pen pachinipo. Nanglitum aphan dak kevang thek apot lapen pini jasemet abang neli abang ning krongpi khangjang. Athema ilitum ingki kachopangreng pen sitame alangli pen an ali chepalong thekpon, theklonglo. Jasemet ke itum kachini kenangsot ili Arleng atum abang ingki kapangreng sitame baduta mane asonthot alanglitum ason mane ali kachepadun atum thekpon longlelang. Tebon sitame non itum pen an thekpon longlo, pen an sitame non abang aphrang vangbomlo. Je ingki pangreng pen sitame itum penang ale do pu abang kachini abang dolo non abangke. Itum la abangke ning karongpi khangjanglo. Lapen itum ansose ako kachiningri thu kangtung ma lapulo je ili ingki kachopangreng atum do-an aphan sitame nanglitum ansose ako keklem pangjang ponji aphan lapen isi large scale mane kethedung an nangtum la abangke klem ponji aphan si la abang chiningri ponlo lapen kenangji ason an ke itum department pen nangradun-ikpo. Ingki achili pen danglok, ingki an akinchor pen danglok, itum kopima kenangji, hala ingki abeleng punon, tray punon hedi, itum lahin itum nangpipon bola abangke. Lasi non alanglitum aphan sitame dak itum kevang pen thekdam longke lapulo, alangliphan itum ke kachini ke ningkan isi aphrang penlo. Sitame pini arni an alangtum lapen kachepaduk pen chiklo jon angbong pen sitame alangtum lapen ali chepaduk ponlonglo. Non alangtum pachini pontung. Alanglitum non la kapangreng bom ingki achili la abangke office pen kachovan la abangke 400 anam alangtum pi pen ingki achili chovan-iklo. Tebon sitame non alanglitum kachepaduk pen non dak thekdam longlo je ing laso 400 alangtum ka-invest pen alangtum mane 20,000 abar alangtum ali longponlo. Labang isi kemesen alamlo, lapen thihek apor pen isi komhek investment pen itum ali ke-ongdung theklong lapen komhek apor pen labangke itum ingki pangreng pen itum chini ponlonglo pini abangke. Lasi neli puthot chiningri pon thungtung je kadokave aphan sitame ingki pangreng jasemet la arat do-an aphan nangtum jongsi ning hang plong te labangke office along vang-iknon. Nangtum labangke bidi soreng thandun-ik pon itum ma. Lapen la. Tangte pini adap abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.